Chin in nan kut kan i tlaih hna. Zaruk 66 Hakha lam a zawhmi minung 23 an tlaih cang hna, nu pariat an i tel. Thawng ni 21 March thla nikhat Hakha ah ralkap uknak duhlonak langhternak ah lamzawhmi zanlei suimilam 6 tiangah palek le ralkap nih minung 23 an tlaih cang hna i hi chungah nu pariat zong an i tel tiah kan theih. Hi an tlaihmi hna cu Salai Bawi Kip Sum, kum 23 Falam, Ngun Leng Mang, kum 25 Falam, Malsawm Tluang, kum 19 Hakha, David Vam Hmuh Thang, kum 24 Hakha, Zing Ṭha Tawk, kum 19 Hakha, Ṭial Tin Par, kum 25, Biak Ṭha Par, kum 19, Van Ni Sui, kum 22, Biak Hnim Sung, kum 24, Khin Hni Yu, kum 24, Mary Zai Hnim Sung, kum 21, Pu Kap Cung, kum 52, Bawi Ṭha Thawng, kum 24, Zokhua, Thawng Hlei Thang, kum 22, Ṭuan Tin Peng, kum 18, Ruadeu, Joseph, kum 18, Ruadeu, Sang Bik Lian, kum 16, Hakha, Pu Biak Cung, kum 43, Ruavan, Pu Sing Ṭhun, kum 53, Hakha, Pu Sui Hnin Hmung, kum 53, Cawbuk, Hakha, Pu Chan Uk, kum 30, Hakha, Van Cer Luai, kum 19, Hakha, Pu Peng Lian Thawng, kum 31, Hakha hna an si. Hakha palek nih an tlaihmi hna thlah cangmi he an dihlak in minung 25 an si cang. Hakha ah lam a zawhmi hna chun suimilam 1:40 hrawngah Hakha lamtonnak pawng Hakha ṭhawng hmai ah hmaiton in an um lioah palek nih ti in an kah hna. Cu ti cun mitkhatnak sii, mitthli tlaknak bom in vuihra leng an kah hna i mibu cu an ṭhen hna. Cu lioah thilri lam in le a rak kalmi mino zong tampi an um ve. Palek le ralkap nih mitkhat sii in an kah hna ruangah mino tampi in an mit a fak. An ri. Cu lawng si loin meithal rava kuanfang zong in mizapi an kah hna nain hliam a tuarmi cu an um lo. Cuti hramhram in mibu an ṭhen hna hnuah pawngkam inn ah aa dormi mino tampi zong an tlaih hna. Hakha Ṭhawng innchung le a dang innchung zongah an lut hna i an tlaih hna. Cu lioah mizapi cu Hakha Ferson Hall ah an i bu dih. Mino nih lamkip thing le lung in an kham dih caah Carson Hall lei ah cun an ra lo. Hakha Carson Hall in bu an i ṭhen ṭhan i anmah le inn cio ah an ṭin. Lam an ṭin pah ah micheu cu an tlaih ṭhan hna tiah thawng kan theih. Hi an tlaihmi hna chungin media rianṭuantu le cozah rianṭuantu zong an i tel. Cun a dang an tlaihmi hna hi an min kan thei kho rih hna lo. March thla nikhat zanlei suimilam 6 tiang ah cun tlaih ding in an kawl cuahmah rih hna. Cun lamkam an chiahmi motorcycle zong palek le ralkap nih an lak hna tiah thawng theih a si. Cun mah thla nikhat lamzawhnak ah mingiatu tiah ruahmi minung cheukhat zong mino nih an tlaih ve hna i bia zong an hal hna nain zeihmanh an chim lo tiah theih a si. Hakha hrambuin cozah zung 57 in rianṭuantu 2500 renglo nih CDM an tuah cang. Chin ramkulh Hakha ah cozah zung 57 in February 28 tiangah zung rianṭuantu minung 2535 nih CDM an tuah cang tiah kan theih. CDM a tuahmi hi zung hna cu tlangcungmi covo kilvennak zung in minung panga, tlangcung ca le nunphung zung in minung panga, Zohkhenhnak le thlopbulnak zung in 14, Social Welfare zung in 18, tlangcung sii-inn zung in 33, hotel le khualtlawnnak zung in minung 10, Myanmar economy ban in 35, sakremhnak zung in pali, ngandamnak zung in 437, Simanking zung in 26, Lawaka zung in zatuak pali, Yatuman zung in minung panga, Ukhruainak zung in minung 123, Hakha Education College in minung 27, kutzung thiamnak zung in minung panga, Tamah Wayamah zung in minung 28, eidinnak le zohkhenhnak zung in minung 23, FDA in minung 21, rianṭuannak le zohfelnak zung in minung panga, khuate ṭhanchonak zung in minung 24, Chin ramkulh Hluttaw zung in 46, electric zung in minung 73, cinthlaknak zung in 44, cazin cheknak zung in minung 15, lamsul zung in minung 21, pawngkam zohfelnak zung in minung 11, Hakha GTI in minung 42, Hakha University in minung 186, Sipin in minung 79, lo pawcawmnak zung in minung pariat, tangka lei zohfelnak zung in minung pahnih, kawpphorhnak zung in minung panga, Kokek tawlrelnak zung in minung 16, ramchung ngunkhuai zung in minung 24, meithat zung in minung 43, zungthiam le zohfeltu le chakthlattu zung in minung pakua, thingram zung in 44, upadi zung in minung 10, cukuatnak zung in minung 18, fimcawnnak zung in 479. Taya Hluttaw zung in pasarih, Pension zung in pakhat, Ṭaingka in minung pakhat, Tlanglo pawcawmnak zung in pakua, Khuate lam ṭhanchonak zung in 17, Kanyana in pathum, upadi le bawmchantu phu in pasarih, Semyang zung in 27, vawlei tahnak zung in 32, Election Commission zung in minung 12, Amakhan zung in pahnih, CB ban in 15, AYA ban in minung 20, MPT zung in minung 30, Natala in pali le Zaanglek zung in pakua an si i an dihlak ah minung 2535 an si tiah CDM Supporting Team for Hakha nih an langhter. Hakha hrambunh in cozah rianṭuantu hi minung 3000 leng an si i cu chungah minung 2535 nih CDM an tuah. CDM a tuahmi hi zatuak in 75 hrawng an si i cheuthum ah cheu hnih nak tam nih CDM an tuah. Cheukhat zung cu an dihlak in a tuahmi zong an um tiah ṭuanvo ngeitu sinin kan theih. Yangon ah Chin mino 12 an tlaihmi hna February 28 zantlai hnu ah an chuah ṭhan hna. February 27 Yangon Dangmui Ocean ah ralkap uknak duhlonak langhter in lam a zawhmi hna lakah Chinmi minung 12 cu palek le ralkap nih an tlaih hna i February 28 zan ah Yangon in ṭuanvo ngeitu upa hna nih an va chanhchuah ṭhan hna tiah hmathla nikhat ah kan theih. A va chuahtu hna hi Yangon lei Chinmi cawlcanghnak ah hruaitu deuh a simi Rev. N.C. Thawng Ṭha Thang le Pastor Peng Thang hruainak in U Peng Hu le Salai Lungthli Tum hna tiin an va chuah ṭhan hna hi a si. Kei hi nitlak lei pengkomh palek sakhan ah pariat ka va lak hna. Zantlai hnu a si tikah thin a phang taktak khi a si. Curfew lio cu a si fawn i zantlai hnu lengchuah hi kan ṭih tuk cio. Ka mawṭaw khaltu kan naupa hui nih cun ka thi langkhat cu a reu lai a ti phah. Pathian umpinak thawngin tluang tein kan va lak hna i kan inn ah zankhat kan riahter hna. Cun nu pali tu hi cu Pastor Peng Thang, Pu Peng Hu le Salai Lungthli Tum nih Bahan peng palek sakhan UPC biakinn pawng ah an va lak ve hna i UPC biakinn pawng quarter ah an riahter ve hna. An thlah hna ning hi lam an zawh lio ah palek le ralkap nih mitthli tlaknak bawm an cheh i Tamui Ocean lei an zamnak ah an tlaih hna tiah hruaitu Rev. N.C. Thawng Ṭha Thang nih Ṭha Times ah a chim. An tlaihmi hna hi kum 25 tang an si. Minung 12 lakah hleikhat cu Hakha Thantlang lawngte an si. Minung pakhat cu Mindat a si tiah kan theih. Cu hna cu Biak Cin Thang, Van Ṭha Bik, Thawng Ṭha Lian, Cung Uk Thang, Aung Law Mindat, Biak Ṭha Lian, Mang Hrin Lian, Siang Cung Ceu, Pam Par Hnem, Van Ṭha Chin Iang, Sui Hniang Ṭial le Tum Par hna an si tiah kan theih. Chin ramkulh MPT phone lei pehtlaihnak zung in rianṭuantu minung 21 CDM ah an lut. Chin ramkulh ah Myanmar Post and Telecommunications MPT phone lei pehtlaihnak zung ah rian a ṭuanmi minung 21 nih March thla nikhat in CDM ah kan lut tiah cathanh an chuah. Cu hlan kan rianṭuannak ah upadi hna he aa tlak in kan rian kan tlamtlinh. CDM hi kanmah lungthawhnak in kan i telmi a si. Ramkhel ah kan thiang. Ralkap kuttang ah rianṭuan kan zuam lo caah CDM ah kan lut. CDM kan luh ruangah kan rian in kan chuak tinak a si lo. Kan rian kan dawt i kan upat ko. Kan cunglei upate nawlngeih lo le zeirel lo in kan ummi a si lo. Ramkhel rian kan ṭuan zong a si lo. Dai tein kanmah duhnak kan langhtermi tu a si tiah cathanh an chuah. MPT zung in CDM a lutmi hna hi Junior Supervisors in minung pasarih, Senior Associates in minung panga, Associates in minung pathum, Junior Associates in panga le Supervisors in pakhat an dihlak minung 21 an si tiah kan theih. Chin Usi mino bu hruainak in dawrkip ah CDM aa tel lomi caah thil kan zuar lo ti ca an tar. Hakha Chin Usi sang dawrkip ah Chin Usi mino bu nih CDM aa tel lomi hna caah thil kan zuar lo timi ca cu March thla nikhat in tar hram an thawk cang tiah kan theih. Atu hi kan tar dih rih lo Chin Usi ah hin a tlawm lei ah dawr 50 hrawng tal cu a um ko lai. Dawrkip ah kan kal i hi ca hi na dawr ah tarpiak na duh maw tiah kan hal hmasa hna. Atu tiang ahcun tar an duh dih caah kan tar duahmah ko. Cun kan sang chungah hin CDM ah aa tel lomi hi a tlawm bik minung pakul cu an um rih. Hmailei zongah CDM le atu lio rampi buainak kong he pehtlai in rian tampi ṭuan kan i tim rih tiah Chin Usi mino bu chairman Saya Mang Lian Chen nih Dhaka Times ah a chim. Hakha Chin Usi mino hi atu lio cu biatak tein sang ah an cawlcang. Mifir zong an tlaih. Sangchung in CDM kong palek le ralkap sinah a thli in thawngthanhtu zong an theih i ralrin an pek. Atu hi sangchung dawr kip ah CDM aa tel lomi hna caah thil kan zuar lo timi ca zong an tar lio a si tiah kan theih. Tainak a si. General Min Aung Hlaing ralkap lutlai sinak a caan a dih cang. Tuluk ram ah a zaam tiin thawngpang a leng. General Min Aung Hlaing cu thonghnih kum 21 March thla nikhat in ralkap lutlai sinak Commander in Chief in a rianṭuan caan a dih cang caah amah le ralkap lutlai deuh minung pathum cu Tuluk ram ah an zaam tiah thawngpang a leng. Anmah pawl hi cozah ngeihmi media MRTV, Myawaddy tibantuk le Naypyidaw ralkap hna sinah an langh ti lonak nihnih a si cang i Tuluk ram ah an zaam taktak ko lai ti hi an zumh cio. Hi kong ah memorandum kong a zoh ngaitu Larry Jagan nih General Min Aung Hlaing cu February 27 zarhteni zing in Tuluk ram ah a zaam tiah Twitter cahmai ah a ṭial. Hi thawngpang kong ah ralkap nih nawlngeihnak an lak kar hrawng State Administration Council SAC cozah an ser kar hrawng ah General Min Aung Hlaing a rian chang kho ding an um rih lo caah kum nga chung Commander in Chief rian a ṭuan rih lai tiah an rak thanh. A cunglei thawngpang hi Yangon Media in Dr. Aung Khai Win chimmi cherhchan in an ṭialmi thawngpang a si. Hi kong hi social media ah a lang i comment petu cheukhat nih zumh awk tlak a si lo tiah an ṭial cio tiah RFA nih a langhter. February thla chungah tlaih a tongmi minung 1100 leng an si. Ralkap nih nawlngeihnak an lak thlali chungah Myanmar ramchung dihlak ah tlaih a tongmi minung 1132 hrawng an si tiah thongtla bawmchantu phu AAPP nih February ni 28 ah a langhter. Hi AAPP nih a lak khawhmi cazin lawng a si rih. Cazin lak khawh lomi an tlaihmi tampi an um kho rihmi a si ti zong an chim. February ni 28 tiang ah Ingsing thong ah an chiahmi minung 5000 leng an si. Sianginn cachim saya sayamate an tlaihmi hna zong an thla rih hna lo tiah theih a si. Thawngpang tawi ka rak chim lai. Myanmar ram ah ralkap uk duh lo lamzawhnak ah a tlawm bik minung 18 an thi cang. Aa hliammi minung 30 leng an si tiah thawngpang dik thanhtu media hna sinin kan theih tiah UN nuhrin covo phu Nah Min Ci zung nih an langhter. Hi a thimi hna hi Yangon, Dawei, Mandalay, Pakho, Pakhuku le Myeik khua hna an si tiah RFA nih a langhter. Yangon ramṭhen palek zung ah palek bawi rian a ṭuan liomi U Tim Min Htwe cu ralkap dokalnak phu CDM ah a lut. CDM a lutmi ralkap hna lakah riansang bik a ṭuan liomi a si. Atu lio hramhram in nawlngeihnak a latu ralkap hna kuttang ah rianṭuan ka duh lo caah CDM ah ka lut tiah a chim. Tutan The Hakha Times le holh thangchinnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlun sung ka si.